O ni vakarorogo saka tiko mai kina Radio Fiji One, na Domo i Viti, sa sivi toka na 7 ena 4 na miniti. A veikidavaki tiko yani vei kemuni na wekada na se qai duavata toka mai na noda gauna oqo. Noda gauna tiko ni veitalanoa mai na 7 ki na 8 ena bogi edaidai. Ka ni marau ni ratou sa tiko na, ka ni marau ni ratou sa tiko na vulagi ena noda gauna ni veitalanoa ena bogi nikua. Na ni se Kurudrani mai na tabana ni qoli, se na Ministry of Fisheries, Margaret Tabunakawai Vakalalabure mai na FLMMA, ena qai vakamacalataka na isoqosoqo e gole tiko mai kina na marama oqo. Ka vaka kina vei Alumeci Inakeke. Au sa na vakabula sara vei iratou ena noda gauna ni veitalanoa ena bogi edaidai. Eda sa na vakarorogo yani oqo ki na porokaramu Na Domo ni Vanua ena veitokoni ni kabani gugumatua na FHL Fund Management Limited ena Domo i Viti na voqa ni veiyanuyanu. Ia, dou sa bula vinaka na marama. Bula vinaka Watisoni. Au taura tale ga na gauna vinaka oqo meu vakabula tiko kina ki na yasana 14 ki na noda vanua. Ke rawa ni vakamacalataka ga na tabana ni gole tiko mai kina? Na yacaqu o Nanise Kuridrani. Au gole tiko ga mai na tabana ni vakadidike ni noda tabana tiko ga ni qoliqoli, se na Ministry of Fisheries. Bula vinaka Watisoni. Na yacaqu o Makereta Vakalalabure, au gone lewa ni Cakaudrove. Au mata tiko mai na matasoqosoqo taudaku ni matanitu, Fiji Locally Managed Marine Areas Network. Keitou veiqaravi tiko qo na yasana 14, keitou cakacaka voleka tale tiko ga vata kei na valenivolavola ni yasana ena kena dau tuberi ira na lewe ni vanua me ra dau maroroya na nodra iyaubula. Naka. Bula vinaka turaga tau. Au via vakabula tale ga vei kemuni na wekada ni vakarorogo tiko mai na yakavi nikua, na veiyasana 14 e Viti, vaka tale ga kina vei kemuni na vakarorogo tiko mai vanua tani. Na yacaqu ga o Alumeci Nakeke, noqu koro mai Natewa, Cakaudrove. Au veiqaravi tiko na soqosoqo e yacana tiko na Sea Change. Na Sea Change dua na soqosoqo sega ni vakamatanitutaki. Keitou dau cakacaka vata vakalevu vata kei iratou na tabana ni FLMMA, vaka tale ga kina vata kei iratou na Fisheries. Neitou itavi na kena vakau na itukutuku, se na kena vakamatatataki na itukutuku. Na vakalevu sara, eda sa rogoca tiko na voqa ni domodratou na noda vulagi ena noda gauna ni veitalanoa Na Domo ni Vanua ena bogi edaidai. Na ulutaga ka sa dau veitalanoataki tiko vakalevu, au kila ni levu tale ga na wekada era sa kila tiko. Ia, vei ira era se bera tiko ni kila na 4FJ movement, kevaka e donu na itukutuku oya. Ena kena sagai tiko ga me maroroi e rua na ika ka kilai vakalevu ena noda vanua, na kawakawa kei na donu. Ke rawa ni dou vakamacala mada ga kina na marama. Vei ira na wekada era se bera tiko ni kila, era na vinakata me ra na kila tale eso na itukutuku. Au dau sa kauta tiko mai na me mai rogoci tiko ena noda gauna ni veitalanoa ena bogi nikua. Vinaka, na 4FJ movement. Na 4FJ e vakalekaleka tiko ga na For Fiji, e. Na, oqo e dua na campaign keitou cakacaka kina vata kei iratou na tabana ni Fisheries, vata kei iratou na veisoqosoqo tale eso, era veiqaravi tiko na kena maroroi na noda iyaubula e waitui. Na 4FJ movement e dua na campaign me ra maroroi kina na ika e rua oqo, na kawakawa vata kei na donu. Kila ni mai na vakadidike e vakayacori, e laurai kina na kena sa lutu sobu tiko na kedra iwiliwili e rua na ika oqo. Baleta mai na nodra ivakarau ni nodra dau vakaluveni, se na gauna era vakasucu kina na ika e rua oqo. Kila ni o ira da kila vinaka na iTaukei, na gauna era vakaluveni kina, da dau kila vinaka o keda ni dau tukuni vaqo na vula i kawakawa. Levu vei keda kila ni vula i kawakawa, vula e levu kina na kawakawa. Ia, na ka eda sega ni kila tiko ni vula e levu mai kina na kawakawa, ya e dina. Kena karua, levu vei keda e kila tiko, kila ni ra kila vinaka tu ira na noda qase. Ia o keda vaka ena gauna o keda sa sega ni nanuma beka se da sega ni kila, da lai veika beka kina ni ra qeleqeleni mai ya me ra mai vakaluvea. Koya na nodra qeleqeleni vata mai ya, levu me vaka ni sa toso na gauna, sa levu na kena volitaki na ika. O ira na dauqoli, era sa kila vinaka tu na veivanua eda dau kaya na vatu beka ni kawakawa. Se na vanua era dau qeleqeleni kina o ira na kawakawa se donu. Na gauna era sa kila kina na sa kena gauna mera qeleqele mai kina, era dau lako yani, era lai qoliva kece sara ga mai na ika oqo. Koya vakavuna kina me sega, me sa lusumu kedra wiliwili vakauasivi. Ni da kila vinaka ni dua na kawakawa na gauna e bukete kina se dua na donu, e tiko e ketena, da donu mata keda de dua tu beka ga na luvena. Se da kaya, o, e bati keitou dau cakava tale ga na vakatarogi ira na lewe ni vanua. Iko kila e vica na luve ni ika e tiko na dua na ika na gauna e tiko e ketena na luvena? Era dau kaya, o, dua, so era kaya rua. Ia, na ka na sega ni vakasamataka ni udolu na yaloka era tiko na dua mada ga na kawakawa se dua na donu na gauna e vakaluveni tiko kina. Qai vakasamataka kevaka o na vakamatea mada ga e dua, keda sa na vakayalia tiko na udolu meda na kania na siga ni mataka. Vinaka vakalevu, totoka na ivakamacala mai vei Alumeci Nakeke. Vei kemuni na wekada na vakaitikotiko e baravi, sa na rairai matata toka so na itukutuku ni na rogoca. Vakaivei vei ira na wekada era vakarogo tiko mai na loma ni vanua. Era na via kila tale tu beka ga eso na kena itukutuku. Kerea ni drau qai vakamacala toka mada ga kina na veiwekani mai na tabana ni qoliqoli. Vinaka naita. Mai na tabana ni qoliqoli, ni tou itavi keitou me keitou dikeva sara ga na vanua ko ra dau kumukumuni kina na ika, e. Na cakau, na vula, na ika cava. Me vaka ga na nomuni taro me baleta ira na wekada tiko mai na ulunivanua, na nodra via kila na ika cava qo na kawakawa kei na donu. Qo e dua na ika sau levu ena noda makete. Dua mada ga na kilo e ra ni na gauna qo, au kaya sa tiko na 16 na dola na ika qo. Kena ibalebale koya ika sau levu toka, na donu koya e damu. E rua tiko na mataqali donu, e. Koya e damu koya sau levu taudua, kena ikarua koya na donu batisai. Koya via tiko vakalailai vei rau. Kei na kawakawa qo koya e tavu tonotono. Ko vaka ga e tiko so na kawakawa lalai, ia ko keitou tukuna tiko qo na kawakawa lelevu. Ko na kawakawa dina. Au vakabauta na noda veimakete sa na sega. Baleta sa tiko ga na vanua era volitaka kina o ira na noda dauqoli. Sa ra sega ni biu vua na makete, baleta ya na kena sau levu. Kena ibalebale era sa tiko ga na nodra, ka beka na nodra contact. E? Sa kau ga mai, sa kau sara na kena makete. Koya na ika qo. Naka, vinaka vakalevu sara, naita Nanise. Tau Makereta. Na nomudou tabana? Vinaka. Au meu tomana mada vakalailai na nodrau vakamacala o Meci vata kei Nani, e. E dua tale ga na tikina bibi baleti rau na mataqali ika qo na gauna balavu e tauri rau me rau rawa ni vakaluveni kina, e. Me da qai vakasamataka na vakadidike tou sa qarava tiko mai na tabana ni qoliqoli, ni na veimakete qo i Suva, i Labasa, e sa laurai ga kina ko na ika lalai, e. Ni kena ibalebale ya na kena sa qoli vakawasoma se qoli vakasivia na vanua era dau kumukumuni kina, e. Au vakasamataka na kena cicivaki mai na campaign qo, kila sa via oti tale ga qo e va na yabaki, e, kila sa lakova tiko na kena ikalima ni yabaki. Na matasoqosoqo au lewena tiko qo, keitou cakacaka vavoleka vata kei ira na lewe ni vanua ena loma ni 14 na yasana, e 466 na vanua maroroi, e. Qai kila qai na gauna a tekivu kina na campaign qo, a taura dua na gauna balavu me ra ciqoma na lewe ni vanua se o ira na tiko i, vakabibi vei ira na veikorokoro tiko i wai, e. Na kena ciqomi na itukutuku baleta na kawakawa kei na donu, e. Sa tu o ira na kila tiko i loma ni koro, ia, e levu ra qai nanuma cala ni campaign qo e me tarova na kena qolivi, e. Keitou mani dau mai cakacaka vakavoleka sara vata kei na tabana ni qoliqoli ena kena kaburaki ni sega ni tarovi tiko na kena volitaki. E kerei tiko ga me rawa ni veisau na noda rai me kua ni ra dau qolivi na gauna ra vakasucu tiko kina. Baleta ni gauna tale ga da dau kila e dau gauna kamikamica tale ga vei ira na dauqoli, vei ira na gonedau me ra dau lai qolivi kina rau na mataqali ika qo, e. Ia, sa lauti mai qo lima na yabaki, e se tiki tiko ga ni neitou kauvuli wavoki ena veiyasana, na cakacaka voleka vata kei na timi nei Meci, na kena dau caka na kena vola se na pamphlets, e. Sa dau caka tale ga na kena yaloyalo. Ni o keitou raica tale ga na kena dau kau sobu na itukutuku vei ira na lewe ni vanua, era dau taro vakalevu na gauna me dau caka tu vakayaloyalo, e. Ra dau taroga vakalevu na bula ni kawakawa, bula ni donu. Tale ga kina na nodratou vakadidike na tabana ni qoliqoli ni so na vanua ra dau laurai tu mai kina na 20 na yabaki sa oti, mo na gauna qo e sa ra sega ni laurai kina. Ke mo vakaraitaka kina na Mali, na passage mai Mali, e, mai Vanua Levu. Kila dua na vakadidike na qai rawa ni wasea tale ga kina o Nani. Na kena ratou qai lai vakadidike tale kina yabaki rua sa oti, sa na gauna ra dau dodonu me ra kumukumuni kina e sa sega. Kila sa dua na vakaraitaki bibi tale ga ya, e. Ia na matasoqosoqo ni FLMMA, ena veigauna kece keitou dau gole sobu ina veikorokoro se na lai vuli, sa dau vakabibitaki tiko ga na kena maroroi na kawakawa kei na donu. Vinaka. Na gauna cava e gauna tiko ni nodra vakasucu? Ko sara ga qo sa tiko ni qo na mera kumukumuni vata. Mai na June ki na September. Na gauna loma ni vula ya, na gauna me vula vou, e? Full moon. Vinaka, vinaka. Rawa ni vakuria mada ga na, era sa kila tiko na dauqoli se o ira na tu mai na veiyanuyanu na itukutuku dou sa vakaraitaka tiko, sa vakadewataki tiko na kena itukutuku, e? Vinaka, na loma ni va na yabaki keitou sa tiko vata kina na campaign qo na 4FJ movement. Sa dau vakayacora tiko na pledge, e? Kila ni so vei keda na noda i Viti da sa kila tiko na pledge meu kakua ni kania, kakua ni volia, keu dau qoli meu kakua ni volitaka na kawakawa kei na donu ena loma ga ni va na vula. Mai na vula o June me yacova sara na ni oti na vula o September. Na loma ni va na vula ya, era sa yalayala kina o ira, era na sega ni kania, era sega ni volitaka, era na sega tale ga ni volia ena loma ni va na vula. Kila ni na gauna mada ga qo, keitou dau tara tiko ga na Facebook, e, na 4FJ movement. Sa vale ni via 10,000 ira na lewe ni vanua era sa pledge taka, era sa pledge oti ni era na sega ni vakayacora. Sa ra yalayala kina. E tiko tale ga e so ko era sega ni pledge, kila, i matana levu, mai lomadra. Era na lomadra era sa tukuna kina, au na sega ni volia, au na sega ni kania, au na sega ni, kevaka au dau qoli, au na sega ni volitaka. Ia ka dredre vei ira na dauqoli. Na ka, baleta na cava keitou biuta mai kina ya, baleta kevaka o iko dau volivoli, baleta ni levu na demand e lako mai vei keda, e, vosa vei keda na tu yani vaqo i tauni, na koro lelevu. Kila e rua na ika qo, e rua na ika kana vinaka. Eda dau taleitaka. Na demand e lako mai vei keda, koya e vakavuna tiko kina me ira na dauqoli me ra kauta tiko ga mai. Kevaka iko na sega ni kania, kena ibalebale, ke iko sega ni volia, na dauqoli ena sega ni kauta mai. Ia, kevaka iko dauqoli, kevaka iko sega ni kauta mai, ira qo era na sega ni volia. Ia, kevaka sa pledge, iko na sega ni kania, iko na sega ni volia, kena ibalebale, ya vei ira sa na via lusi tiko. Au kila tale ga ni, tale ga e rua qo, mai na neitou vakadidike, qo na yabaki sa oti mada ga au raica sara ga mai na Bailey Bridge, e. Niu lako yani vaqo, sa gauna sara ga ni vula i kawakawa tiko qo, ko na loma ni va na vula qo. Sa volitaki tiko, e sega ni tabu na gauna qo, e sega ni dua na ban, e, se bera ni dua na ka e caka. Keitou se, caqo, ra veivakararamataki tiko ga. Na ka qai last ni keitou lako yani, era sa tukuna mai o ira, ei, o, baleta ni o yau lako yani vakatataro, e. Kemudou sa wataboi tiko, keitou sa raica ni lako mai na pepa. E sega ni dua na ka e tabu. Kemuni rawa ni volitaka tiko. Keitou se vakararamataki tiko. Sega, e levu sa lako mai sa cudruvi keitou. Cava ni volitaka tiko kina na ika qo? Sa tabu. Sega ni dua mo ni volitaka, sa ra cudru ira na lako mai me ra mai volivoli ni raica ni keimami volitaka tiko. Ia na yabaki sa oti na ka qai lasa vei au niu lako yani. Sa tu na kete ni kawakawa. Ni da raica ga ni vaqo, da kila sara ni kawakawa qo e vakaluveni. Da rawa ni raica mai na ketena, e. Kila ni levu tu na ketena qai sa vaka e dada, e. Sega ni vaka na kete ni ika na gauna tunaka kina. Au sa qai taro. Kemudou tunaka matanitu i loma na luvena, baleta au raica qo vaka na luvena tiko i loma. Tukuna o ratou, sega, sega ni keitou, ira na dauqoli. Qai ra kauta mai, ira sa tunaka rawa mai. Kena ibalebale, na itukutuku sa lako tiko. Kila, na veivakararamataki sa toso tiko. Keitou marau kina ya, ni baleta na campaign qo, na ka keitou dau vakabibitaka, spread the word. Tukuna yani, ni ko sa rogoca, na gauna iko sa pledge kina, kena ibalebale iko sa, you part of the movement. E? Kena ibalebale, e nomu itavi ga, tukuna. Tukuna. Kila ni sa lako tiko na, kila ni qo na retio, ratou na newspaper, na gauna sala ga keitou rawa ni vakadewataka kina, ni keitou lako ya keitou lai caka vuli. Kila na FLAM, ratou na fisheries, sa tukuni tiko vei ira na lewe ni vanua. Ya na gaunisala keitou sa saga tiko kina. Baleta keitou sega ni vinakata me dua na lawa me lako sobu mai na matanitu beka, e. Kei na lewe ni vanua da qai sega ni kila tu. Keitou vinakata keitou me lako cake mai vei keda na noda gagadre. E sega ni gagadre ni matanitu, ia e noda gagadre keda na lewe ni vanua, io. Keimami vinakata, e? Sega ni dua na ka e tu mai na matanitu qai tukuna tu ira. Keimami sega ni kila, keimami, cava me keimami cakava kina qori, keimami sega ni kila. Io, kila ni sa na sega na ulubale kevaka o sa kila tiko. Ia levu na neitou na vosa tiko. Mai na neitou vakadidike tale ga keitou cakava na yabaki rua sa oti. Keitou vakadidike i Suva. Keitou lai tarogi ira na lewe ni vanua. Kevaka e soli vei iko e va na vula mo kua ni kania kina na ika qo se o volia. O iko na rawa se sega? Mai vei ira na vakatarogi ya, 95 na pasede era kaya e rawa. Va wale ga na vula, mai na June ga kei na September. Solia wale ga vei ira na vula e va ya me rawa ni ra vakaluveni kina. Na loma ni walu na vula e nomu. Rawa ni volitaka, o kania, o cava ga o cakava kina. Ia na me rawa wale ga vei ira, solia vei ira na galala me ra kaburaka na nodra yaloka, me rawa ni levu tiko ga na keda na veisiga ni mataka. Vinaka vakalevu sara, totoka tiko na ivakamacala eda rogoca toka ena noda gauna oqo. Vei kemuni na wekada na vakarorogo tiko mai, kevaka e tiko so na vakatataro, naba ni talevoni na 3220900 kei na 7732901. Ia, ena dua mada na itukutuku mai na kabani ka veitokoni tiko ena noda iwase ni gauna oqo, ni bera ni na qai vakuri tale tiko na veitalanoa. Na Domo i Viti, levu na itukutuku yaga e rogoci kina me vaka na sasaga ni noda vakacici bisinisi na iTaukei. E vakaliuca tale ga na bibi ni vuli vei keda na iTaukei. Au sa saga sara ga me ka bibi toka ga vei au na vuli. E kauwaitaka tale ga na bula vakavuvale. Kevaka e sega ni yavutaki na vakamau oya. Sa yaga dina sara ga na vakarorogo walesi ena Domo i Viti. Bula re! Bula sia! Bula vinaka! Namaka mo sotavi ira na nomu dau ni kakaburaki taleitaki mai na Radio Fiji One ena nodratou siko yani ki na vualiku. Mai na Bualu ki Savusavu ena Lotulevu na ika15 ni June, kei na Vakaraubuka na ika16 mai Savusavu ki Labasa. Cava na Vakarauwai na ika17 na soqo bula ni bati ni tanoa kei na botupala. Mai na 7 ena bogi ena rara na Super Hill Park e Labasa. Rogoca kina na veivakamarautaki bula mai vei Sulia Sulialakeba, na Sigavou Group, Malumu ni Tobu kei Naivaukura, kei na ilawalawa ni bati ni tanoa. Na tikiti tauya 7 na dola vei keda na qase ka 4 na dola vei ira na gone. Na Radio Fiji One North Road Show mai na Lotulevu na ika15 kei na Vakarauwai na ika17 ni June. E veitokoni kina o Pacific Energy, We Are Who You Are, Bau na Westpac, Forget the Branch, Hello Mobile Phone, ka vaka kina na Fiji Public Trustees, Ramsamy, FMF kei na Colgate. Mo kua sara ni calata. Noda gauna tiko ni veitalanoa na Domo ni Vanua, o ratou mai noda vulagi tiko na Nanise Kuridrani mai na tabana ni qoliqoli, Makereta Tabunakawai Vakalalabure mai na FLAM kei Alumeci Nakeke. Dua na vakanadaku tale na wekada ya, vei kemuni na wekada na vakarorogo tiko mai, kevaka e tiko so na vakatataro, naba ni talevoni na 3220900 kei na 7732901. Ena naba ni talevoni, rawa mo ni na vakatataro tiko mai kina na wekada. Ena vuku ni ulutaga e veitalanoataki tiko ena gauna oqo, na kena maroroi na kawakawa kei na donu, me vaka ni da donumaka sara tiko ga oqo na kena vula era dau vakasucu kina. Se vakaivei kemudou na marama? Vinaka Watisoni. Mai na tabana ni qoliqoli, sa vakayacori tiko mai na vakadidike ni kawakawa kei na donu ena gauna era dau vavasucu kina. Qo sa tekivu mai na 2003. Me yaco tiko mai na yabaki sa oti, 2003 ki na 2008. Caka kina na vaka ra vakatarogi ira na dauqoli, e. Mai. Ni vosoti au marama naita, dua na wekada sa toka, ni sa bula. Sa bula vinaka Ratu Walesi. Vakabula tiko vei iratou na marama, turaga na kai. E dua na marama e sa Sevara, sa Naba. Kina e rua na ilaga sa Naba. Dua tiko ga na taro, e. Vakacava na fishery laws? Sa dabe rawa tiko, dou sa kila tiko na vanua e tekivu mai kina, na vanua e cava kina. Oti na dua tale na taro kemudou na marama. Na illegal fishing. Koya sa tu koya na noda vanua. Da raici ira na waqa ni vulagi era sa lako mai, wili kina o iratou na waqa ra sa engage tu ga qo ena waqa i Suva, na waqa ni siwa ni kai Japani. Mai vanua tani, veivanua lelevu, era dau butuka yani na dua na yalava ni qoliqoli ni dua tale na matanitu, era dau vesu. Era vesu ni ra mai qoli tu vakaveitalia. E sega ni vakararamataki vei keimami na lewe ni vanua e vica na ilavo era mai qoli tiko kina, e vica na fee e sauma tiko ena wavu. Qo ira na million dollars businessmen, o ira na kai China era tiko qo. Era mai qoli ga, era mai kele, era qoli ga, era mai kele. Au via taroga tiko na fisheries law sa matata tiko vei kemudou vata na illegal fishing. Mai loma ni wasawasa levu, yaco mai na veibaravi, ko da sa tiko kina qo keda tu. Na vakalevu, na ba. Vinaka, vinaka vakalevu sara na vakatataro toka mai na noda gauna oqo. Naita Nanise. Vinaka na taro, via vakamacala ga vua na taro vakalako tiko mai ya. Au kila ni o koya e tukuna tiko mai na siwa ena loma ni wasawasa levu. Ia, io, e tiko na neitou lawa me ko e qarava na tikina ya, na Offshore Management Decree 2012, ko qai ka vou. E tiko ratou na tabana ko ratou qarava na, ratou na observer, ko ra vodo mai na waqa, me ra lako vata kei ira na waqa ni siwa ena wiliki ni ika, na ra vanonova tale ga na kena siwavi se rawati na vonu sa na ika ko e vatabui, e. Sa tiko o ratou neitou tabana. Ko ratou qarava tiko na tabana oya. Na siga nikua keitou na vakamacala toka ga na ulutaga ni kawakawa kei na donu. Vinaka. Vinaka vakalevu sara naita Nanise. Dua tale na wekada sa toka, na daku tale na wekada oya. Ke rawa ni ni sa vakuria sara mada nomuni vakamacala ena vanua ni sa mai cava toka kina. Vinaka naita. Neitou vakadidike se tu mai 2003, e, kei na 2008, ya na kena vakatarogi ira ga na dauqoli, na vanua era dau qoli kina, se vanua cava, na gauna. Keitou raica ga, keitou vakadidike mai Lakeba, mai Vanuabalavu, mai Lau, veiyasai Viti Levu, yaco i Yasawa, qai lako cake mai tekivu mai Bua, me yaco mai Macuata i Udu. Mai na vanua keitou vakadidike kina ya, e 22 na vanua ko e laurai ko ra dau kumuni kina na ika qo, na kawakawa kei na donu, e. Kena ibalebale 22 na cakau. Ko na 22 ya, e 73, 73 na pasede mai na 22 ya sa lutu sobu tiko ga mai na iwiliwili ni kawakawa kei na donu ko ra kumukumuni vua na vanua ya, e. E 18 na pasede mai na 22 ya sa sega sara ga, sa yali. Sa kena ibalebale na ika sa ra sega ni mai kumukumuni vata ena vanua ko ra dau kumukumuni kina. Baleta beka ni ra sa vakasosataki. E so ira sa vaqara tale na vanua me ra lai kumukumuni kina, me ra lai vakaluveni. 9 na pasede mai na 22 na vanua ko keitou raica ya, 9 na pasede se tu vinaka tu ga. E levu na vanua oqo ko na vanua ko na 73 na pasede ko sa lutu tiko kei ko sa yali vakadua. Ko levu mai Yasawa, ko na vanua e voleka mai na makete. Baleta keda kila na yasayasa vaka-Ra ni a levu kina na makete, na vanua ko ra voleka yani Yasawa, ko e vavuna. Ke keitou qai tarogi ira na yabaki qo 2008 ko caka mai Yasawa, e. Keitou tarogi ira na yabaki 70 voleka na 50 kei na 60, ira sa sega ni kila. Kena ibalebale sa balavu na gauna, sa sega ni, sa yali mai kina na vanua era dau kumukumuni kina ika. Qai na oti ko na vanua era dau, qai tarogi tale ga vei ira na dauqoli na se me tautauvata kei na gauna era se tarogi ira na dauqoli qase vata kei ko ira na, ko ira se cauravou, e. Tarogi ira na, ko ira na qase ni tukuna na gauna era se ra dau lai lako kina na vanua era dau kumukumuni kina ika, ra ni rua na waqa e sinai. Rua na waqa, kena ibalebale 100, 400 na ika qo era kau mai. Mai Lau mada ga, e rua na waqa e sinai, voleka mada ga ni luvu. Ia. De ko ira na ka, ko ira na turaga, ko ira keitou tarogi ira na cauravou, ko ira tiko na yabaki ni 90 vaya, era tukuna keitou sa lako qo sa rai ni 10 ga. Kalougata me 10. Rai ni lima ga. Qo ko mai Kadavu, ko voleka i Dravuni kei Isolo, e. Koya sa rai ni kalougata ke 10. So na gauna sa lima ga. Kena ibalebale na ka qo sa lutu sobu tiko ga mai, baleta ni sa lako vakawasoma. Qai ni leqa ni keda kila na gauna era dau, era kumukumuni kina, e. Qai ra qai balavu na gauna mera qai matua, mera matua, mera vakaluveni. 10 kei na 30 na yabaki. Ni sa matua mera qai vakaluveni, sa qai dua tale na leqa levu, mera sa qai kumukumuni vata tale. Kumukumuni koya ko sa dau qai taketaki vakalevu ga kina vei ira na dauqoli. Vinaka, vinaka vakalevu sara, naita Nanise na ivakamacala mai na tabana ni qoliqoli. Dua na wekada sa toka, ni sa bula. Io, sa bula vinaka. Dua ga na vakatataro, Ratu Alice. Taroga tiko ga na marama era lako tiko mai na fishery. Ko me baleti keda na vakatamata yaca tiko i Viti, e. Taro qo na keda na laurai tiko ni na tamata vakabebe. Na dau basuka levu na lawa kei na veika kece na dau tekivu saka tu so na ka qo sa lako tiko qo na ka ni kawakawa kei na donu. E vakaevei era ni se me biu sara mai, me sa lewa sara mai ni matanitu? Kevaka e dua na dauqoli e volitaka na ika qo me sa veilewai sara ga, me tabu mai na vula o Jiune kei na vula o Sepiteba. Full stop. Vinaka vakalevu. Vinaka, vinaka vakalevu na cau toka mai na noda gauna oqo. Dua tale na wekada sa toka, ni sa bula. Ia, ni bula vinaka. Dua wale ga na taro. E vakacava na Kalou, dua na ka e cakava na Kalou e lailai kei na levu? Vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu sara na vakatataro toka mai ena noda gauna oqo. Ena bogi nikua eda veitalanoa tiko ga ena noda saga me maroroi na kawakawa kei na donu. Me vaka eratou sa mai vakamacala tiko kina na wekada ena noda gauna oqo, ni vula sara ga oqo, ena loma ni va tale na vula oqo se tolu na vula, ena gauna tiko ni nodra vakasucu na kawakawa kei na donu. Ia eda saga tiko keda me maroroi, me baleti ira na noda kawa ena veisiga ni mataka. Kemudou na marama. Vinaka, au via sauma ga na matai ni taro, e. Io, na gauna oqo na tabana ni qoliqoli sa vakatututaka tiko, sa caka tale tiko ga na kena lawa, buli tiko na kena lawa. Ena kena sa na maroroi na ika oqo, ni sa kua sara ga ni siwava se volitaka mai na 2018. Sa caka tiko na kena buli, na kena lawa, na veika e kovuta na kena maroroi na ika oqo, na kawakawa kei na donu. Ena gauna ga era dau vakasucu kina mai na June mai ki na Noveba. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala. Dua tale na wekada sa toka, ni sa bula. Ni bula vinaka, ni bula vinaka, ni bula vinaka na vakaitavi tu mai Walesi. Au tokona tiko na kena maroroi tiko na ika. Au, ena rawa beka ni vaka na soqe, me oti vica na vula, me vakatabui tu mada na ka, na qoliva mai na ka, o ira na qoliva mai, me vakalawataki sara tu ga, me ra lewai. Au vakabauta ya na vukea na kena vakalevutaki tale mai na ika koya vinakata tiko me maroroi. Vakalevu na sa vakasucu tiko. Vinaka vakalevu. Vinaka, vinaka vakalevu sara na vakatataro. Naita Nanise? Ia. Vinaka na taro, io, na tabana ni qoliqoli sa cakava tiko na gauna oqo na lawa. E kovuta na kena maroroi na kawakawa kei na donu na gauna era dau vakasucu kina mai na June kei na November. Kei na ikarua tale ga na vanua era dau kumukumuni kina. Na vanua era dau kumukumuni kina ya me sa marine protected areas, e? Me ra sa maroroi sara ga. Me bale me ra sa maroroi sara ga, me ra sa kua sara ga ni lai sio kina na gauna era dau kumukumuni kina. Kei na volitaka mada ga se o laurai mada ga ni o tara tu dua na kawakawa kei na donu na gauna ni vula o June kei na November. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala. Dua tale na wekada sa toka, ni sa bula, na Domo ni Vanua. Io, ni bula. Io, noqu rai, e qori tiko vei kemudou na wiliwili ni kawakawa kei na levu e wai, vata kei na koya e sucu. Io, au tokona na kena sagai me vakauqacataki me kua ni vakawabokotaki. Io, na noqu taro. E bera sa na warai na cei ni tavioka, e. Ke mali na matanitu me solia na kateni ika vei ira na vakatabui. Baleta sega ni rawa ni o vakatabui vaqo dua na ka me kua ni kana, baleta ni mo dau solia e dua na kena isosomi. Kena ibalebale, ko na vanua tacikoro tiko kina oqori na kawakawa, na veikorokoro, me ra supply taki vei ira na tini ika me sosomi ni sa vakatabui na kania na kawakawa. Baleta ni sega ni ra gunu tiko tavioka, nanuma tiko na tiko vaqori e bati ni wai, dua ga na ka e takoso mai, baleta na ika kece ga qori ra vakaluveni da kania, na qitawa, na cava soti. Ika kece ra vakaluveni da kania vata ga na luvena. Sega ni rawa ni vakaduiduitaki dua ga na kawa ni ika. Ni ra ika kece ra vakaluveni kece tiko. Io, na matanitu, koya e dodonu me supply taka na tini ika vua na vanua koya e vakatabui. Ke warai mo dou baita na vanua koya me ra maroroi me kua ni ka, me kua ni dou vosa tu ga yani vaqori. Vinaka vakalevu. Vinaka, vinaka vakalevu sara na vakatataro toka mai na noda gauna oqo. Nanise? Ia, vinaka naita. Ia, e rua ga na mataqali ika, e? Rau kawakawa ga kei na donu. I Viti qo e levu tu na mataqali ika. Era ni, koya era ni solia tu vei keda na, e tu ena noda veibaravi. Baleta e sega ni keitou tukuna me sa tabu vakadua. Qo ga na kena, na gauna ga era dau kumukumuni kina. Mai na June ga ki na November. Oti ga ya sa rawa ni da lai siwa vata tale yani na, sa da rawa ni lai siwa. Ia mai na June ga ki na November na gauna ra kumukumuni kina, na vanua era dau kumukumuni kina. Ko sara ga na gauna ya era dau vakawa kina. Ko keitou via vinakati me maroroi. Me rawa ni da lai siwa vata tiko ga o keda vata kei na noda kawa sa muri mai. Au via vakuria ga nomuni vakamacala naita Nanise. Kena ibalebale kevaka era gole tiko na dauqoli ena gauna oqo, na vula o June me na yacova toka na vula o November. Kevaka era sa qoliva tiko mai na kawakawa kei na donu, ira sa na rawa ni ra mai kaya tiko ni ra katoa. Se vakaevei ena nodra rai vakadauqoli. Io, baleta ni o ira qo, ni ira na kawakawa kei na donu, na gauna qo sa ra dau lakolako vata, me ra lako na vanua, ira veiyabaki na vanua ga ra dau lai vakasucu kina, ira lako vata tale na yabaki tarava me ra lai kumukumuni vata kina. E sega ni misi ya, e. Veiyabaki ga na vanua ga ra dau lai kumukumuni yabaki sa oti, era na lako tale. Kena ibalebale ira na lai kumukumuni vata ya sa ra lako. Me vaka ga ni dua na vaka beka, vakatautauvata dua na marama bukete. Sa na bibi tu na ketena, sa na lai davo tu. Kena ibalebale na ka ga e biu sobu yani ko sa na tara. Baleta ni qai via kana tale tu ga, e. Ka kece ga sa na biu sobu yani na siwa ga biu sobu, ko sa na tiloma. Baleta ni sa via kana, na sega ni rawa ni veitosoyaki. Baleta sa bibi tu. Koya ko era dau lako vakalevu kina, era dau qoli, era dau lai rawata levu mai kina na ika baleta na nodra itovo na gauna era dau sa vakarau me ra vakasucu tu kina, sa ra davo tu ga vakadua, sa ra via kana tu, sa ra veitosoyaki, ka ga sa bei yani sa ra tiloma. Naka, dua tale na wekada sa toka, ni sa bula na Domo ni Vanua. A na daku tale na wekada oya, dua tale na wekada sa toka, ni sa bula na Domo ni Vanua. Dua na noqu vakanananu ga kemuni. Ke tabu na siwa, e tara na nunu. Baleta na siwa o sega ni kila na ika na ka chairman mo ni siwa. Na nunu, o na raica na ika o vana. Na veivinaka me tara mada ga na nunu na vula oqo, me yacova na Noveba, me tabu toka na siwa, na vale. Ia, vinaka na taro, e tabu ruarua, e wili ga, ni o siwa ga sa wili tale ga o nunu, kena bale, baleta o ira tale ga na ika oqo, era dau kumukumuni na vanua e titobu. 30 na mita. Kei na 35 na mita, e. Ia, au vakabauta ni na so ga na dau ra matai na dau nunu sara ra ni rawata na vanua ya. Koya e dau levu ga kina na siwa, e. Na noqu, na veika keitou sa kumuna rawa mai vua na tabana ni qoliqoli, e levu ga na siwa. Ra dau lako na waqa, ra lai, levu sara ga na waqa ra dau kelekele vata na vanua ya, baleta ni ra sega ni rawa ni nunu. Vavo sara ke ra vagataki tale dua tale na iyaragi, e, baleta ni 30 kei na 35 na mita na vanua era na lako tiko kina ira qo, na gauna ra lai davo tu kina me ra vakarau vakasucu. Naka, vinaka vakalevu na ivakamacala, vinaka vakalevu na taro, dua tale na wekada sa toka, ni sa bula. Turaga, drau bula vinaka. Au via taroga drau na vola dokai. Na drau sega ni sauma kina vakadodonu ko na turaga ko tukuna ko e vakarau tiko na matanitu na Jinika. E cava drau rere vei koya? Turaga me vosa tawa tiko na nona cakacaka, ko na vosa tiko kau. Vinaka, veisauma ga na taro. Qo na keitou vakatabuya ga e na ika ga na donu kei na kawakawa, e sega ni mai ika kece. E levu tu na ika e Viti, e levu tale ga na sasalu, e vaka na sici, da kana mai kina ko e vukei keda na noda bula, mai na mate na NCD, na veika e tukuni tiko mai na turaga ya. Ia, koya ga qo keitou, na ika ga keitou vunautaka tiko, sai koya ga na kawakawa kei na donu. Ai, au kila ni tini ika e sau lailai toka ga, e sega ni levu tale tu ga na slice ra volitaki tu ena noda veitauni e Suva. Au kila, keda sega ni, o Viti sega ni leqa na icovi ni kakana. Vinaka. Na vakalevu sara na ivakamacala eda rogoca toka ena noda gauna ni veitalanoa ena bogi nikua. Eda veitalanoa tiko ga oqo ena noda saga me maroroi na ika oqo na kawakawa kei na donu. Vinaka, au kerea meu tomana mada vakalailai na vakamacala ni Nanise. Na kawakawa kei na donu, da dau kila kece tiko, da dau kila na keda na gone iTaukei vata kei vakabibi o keda na tiko i yanuyanu, vei ira na veikorokoro era tiko qo i matasawa, e. E rau na ika qo na da dau, da se sucu tu ga mai da dau kila ni ika kamikamica toka, e. Ia, na tukutuku kece e tiko qo vei iratou na tabana ni qoliqoli vata kei na timi ni Alumeci. Na ka ratou sa mai dikeva mai sa vakasara na kena yaloyalo. Ko sa mai vakavuna gona me dua na ka me caka. Ia, e sega ni kaya ni sa mai vakatabui kece na veimataqali ika eso, se sa mai vunautaki vakawasoma qo na kawakawa kei na donu, me sa kau yani na tini ika me da mai kania. Kila o keda, keda na tiko yani na veikorokoro, vaka sa vakamacalataka o Jonani, e levu tale tu na veimataqali ika, na veimataqali sasalu. Ena vakasama tale ga qo ni kena maroroi na kawakawa kei na donu, e sagai tale tiko ga me rawa ni veisau tale ga na noda rai ena kena maroroi na veimataqali ika, na vanua ra dau kumukumuni kina, na qari, na veidogo. Ena kena rai ga me rawa ni ra tubu cake mai na luveda kei na makubuda varua, vatolu, o ira tale ga me ra rawa ni qai, ra rawa ni raica tale ga, ra rawa ni kania tale ga na ka tou sa mai rawata tale ga na gauna tou tiko kina oqo, e. Me tou rawa ni raica mada vakatitobu ni sega ni vakasama ga ni maroroi ni kawakawa kei na donu, e vinakati tale ga vei keda na taukei me tou sa rawa ni vunautaka na kena maroroi na ka bula i wai, vata tale ga kina i vanua. Sega ni kai sara me sa mai laurai na kena wiliwili qo ni kawakawa kei na donu, ni kena sa na vakarau mai tuvani dua na kena lawa, me kena isau ya me sa matanitu me mai solia wavoki na tinika, e. Au kila e rau, e duidui sara tu ga na rai e lako tu mai ya, e. E vinakati na tukutuku ni, na macala ni vakadidike kei na tukutuku rau sa qarava oti mai ira na tabana ni qoliqoli vata kei na matasoqosoqo qo, me vakadreti keda tale ga na, vakadreti keda tale ga na iTaukei. Ni rua ga na imataqali ika qo ratou sa bau raica qo na tabana ni qoliqoli ena kena tukutuku, e. Kila e levu tale tiko na veimataqali sasalu, vaka na dri, vata tale ga kina na vakadidike ni qio, o ratou sa cakava tiko qo na matatimi nei Nani. Ia au kila na rawa ni qai soli beka dua tale na gauna loma ni yabaki qo me ratou na qai mai vakaraitaka. Ia na gauna mada ga qo na kawakawa kei na donu vaka sa vakaraitaka oti o Alumeci kei Nani, ni sa lailai toka qo na kena wiliwili. Sa dodonu meda sa na yadrava na tikina ya, me dua na ka me tou sa na rawa ni veitauriligataka na kena maroroi na vanua ra kumukumuni kina, tale ga kina na gauna ra dau vakasucu tiko kina. Vinaka. Vinaka vakalevu sara na ivakamacala Makereta. Dua na wekada sa toka, ni sa bula. Bula vinaka Watisoni. Vakabula tale tiko ga vei kemudou na marama dou saumi taro tiko ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu, au marautaka dina na porokaramu ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu sara Watisoni, nomu kauti iratou mai na marama qo me ratou mai veivakararamataki. Au vakarorogo tiko, au vakatataro tiko vei iratou na noqu itokani, eratou a qiri ni dua vaka e katakata beka mai. Au vakasamataka tiko bibi se ni macala e gunu sara mai vei eratou vakamacala tiko kina vaya. Au nanuma sara ni dua na marama gole mai vei au, qai mai vaqo ko vei au. E au a lele bula. Qai tukuni mai vei au ni tiko vei au na mate ni suka. O ratou qai tukuna mai na nasi meu gunuva na vuanikau. Meu qai mai cakava na noqu diet, meu qai vakakokoya ga tiko. Au qai tukuna vei ratou, au sega. Au sega ni vinakata meu kua meu gunuva na vuanikau, sa rauti au. Sa rauti au. Au lako mai meu vakarorogo tiko na vakamacala na marama qo. O ratou na vuniwai, ratou sa vulica mai, o ratou kena dau, ni ratou solia mai na vuanikau, e tiko na vuna. Au sega ni kila se yaca sara cava e raica na marama qo, nona sega ni vakadonui me gunuva na vuanikau. Sega ni kila tiko o koya ena vukei koya na nona bula. E sa vaka kina na veivakararamataki eratou cakava tiko na marama qo. Vuqa vei keda sega sara tu ni kila na ka e yaco tiko vakavukiti keda. Eda vakavinavinaka ni tiko eso na tabana vaqo, NGOs, era veivuke tu, mera veivakasalataki tu ena matanitu, vaka kina vei keda, vakabibi na kawa iTaukei. Era solia mai na ivakasala, era vulica, tu vei ira na kena matanivola, era lakova na kena vuli, vica vata na yabaki, era nunuva, era vakadikeva. Eda vakavinavinaka ni tu na gauna vaqo mera solia mai vei keda na veivakasala vaqo me vukei keda. Au sa vakavinavinaka vei kemudou, au nuitaka vei keda na vakarorogo tiko mai meda ciqoma. Da taura, da vakarogoca, ka da vakamuria. Me sega walega ni vinaka vei keda, vei ira era muri tiko mai. Vinaka vakalevu sara Watisoni, vinaka vakalevu vei kemudou na marama. Vinaka, vinaka vakalevu sara na cau toka mai na noda gauna oqo, dua tale na wekada sa toka, ni sa bula na Domo ni Vanua. Isa, ni sa bula vinaka, sega da taro baleta ga na kawakawa. Kevaka e dua e sota dua na kawakawa, kevaka e tomo ena rau tiko kina lawa, era na vesuki kina, era matai ni taro. O sa au na qai sauma tale yani. Kena karua. Vinaka vakalevu na taro. Na gauna oqo, keitou se qai, se bera ni dua na lawa me vauca na nomuni taro, e, kevaka o ni sota na kawakawa, o na lawa cava na vauci iko. Na gauna oqo e se bera. Okay, vinaka. Au via sauma tale na taro mai vei koya sauma i liu. Au via kere me rawa ni dau vakaitovotaki koya tu ga na nona vosa. Ni dau tauvi koya na vakarokoroko, me dau tauvi tu sa na vosa vinaka vei kemuni. Na dau vakaitavi mai na vuku ni noda gauna vinaka oqo. Koya mada kena levu. Vinaka, vinaka vakalevu sara na cau toka mai na noda gauna oqo. Ni sa bula vinaka na Domo ni Vanua. Sa turaga mataqali. Vakavinavinaka na veisavo sa lako tiko ki na vanua eratou dabe tiko mai kina na veiqaravi eratou na marama. Au kerea me qai caka ga e dua na research ina vei iratou na noda vale ni ika levu mai Levuka na PAFCO, e. E dua na iwiliwili ni ika levu e tara tiko na noda kabani ni qadi ika oqo, e. Lakolako de sa lako tiko ga i loma na donu vata na kawakawa dou tu veitalanoataka tiko oqo. Ia e dua ga na common sense, e. I na fishery, raica e dua na project levu e cakava ga oqo na matanitu, 1.6 million, e. E vaqo, e, na research qo, e, me na dabe rakiraki, vaka tale ga kina mai Makogai, na kena susugi. E susu, kevaka ena lako vaqo, me susu tale ga na ika qo. E levu ira na vatubu ni ika era tiko qo ena veiyasai Viti. Me vaka na malea, e susu tale ga, e soli na kena, kevaka e rawa ni da rawa ni cakava na idea, e, me rawa ni vakasucu vakalevu kina na rua na ika datou sa vakamareqeta sara tiko ga qo keda na kawa iTaukei. Baleta na taste e tiko vei rau na ika qo. Io, kevaka e dau kerekere mada ga vua na Minister ni Fisheries, ko Ray Laresau, ke rawa ni susu mada ga yani na ika ko na ka levu qo na tubu ni susu ika tiko qo mai Makogai, kei na vakarau dabe tale ga qo ena Namua i Ra, e. E dua ga na vakanananu lako tiko ni na yasana vakaturaga o Ba, tikina e rua, Nailaga, Sorokobau, Naivalu. Naka, na vakalevu sara turaga mataqali na cau toka mai na noda gauna oqo. De rairai vinaka me na dua tale mada na itukutuku mai na kabani ka veitokoni tiko na noda iwase ni gauna oqo. Ni bera ni na qai vakacavari tiko na veitalanoa ena bogi edaidai. Na Domo i Viti e kauwaitaka tale ga na bula vakamatavuvale. E rawa ni sega ni vakayagataki na ikuita kevaka era tuberi mai vakavinaka. Ka dau rogoci tale tiko ga na Domo i Viti na nodra ivakasala na kenadau ena bula ni vuvale. Mo cola vinariki ena yasana vakamomo ko Ba. Namaka ni rua na limatu vakalesilesi ni Fijian Holdings Unit Trust e Lautoka, ina veilotulevu ka na vakarabalavu. E ri na veiqaravi vakamu na yasana levu ko Ba ina sui ni volavola ni Merchant Finance e Lautoka. Me mu vakarogoriki ina vakasala momona ni vakatubu ilavo vua rau na kedau. E ri na veiqaravi mu ina rua na siga waki ina veimacawa. Kei tukutuku matayasewa mo qiririki mai 9999469 se 9994317. Fijian Holdings Unit Trust. E katu ni yau ni vakatubu ilavo uasivi tatia. O, keitou mai vale sega vakadua ni dau calata na program qori. Sa na ulutaga vinaka sara ga dau veivosakitaki kina. Cava drau sa veitalanoataka tiko? Na Domo ni Vanua. O, io. Maliwa ni 7 ki na 8 ena bogi nikua. Noda gauna tiko ni veitalanoa na Domo ni Vanua, sa laki vo toka e 8 na miniti me 8 na kaloko, ena 8 sa na cava toka kina na veitalanoa ena bogi nikua. O kila ni tiko tale eso na itukutuku vei kemudou na marama, rawa me na vakaraitaki tiko ena noda gauna oqo. Me ra kila tale ga na wekada era vakarorogo tiko mai ena vuku tiko ga ni veitalanoa me baleta na noda saga tiko me maroroi na ika e rua oqo, na kawakawa kei na donu. Vinaka vakalevu Watisoni. Matai, au via vakavinavinaka vakalevu vei iratou na turaga ratou qiri tiko mai. E dua na ivakaraitaki vei au, e lauti iratou tiko na itukutuku keitou wasea tiko na yakavi nikua. Kila na neitou dau caka vakau tukutuku wavoki, kila, dau tukuni tu na iCakadrove, if you can change one person's mindset, you have been an agent of change, e? E vakaraitaka tiko vei au na levu ni taro e gole tiko mai vei iratou na turaga, o ratou qiri tiko mai na yakavi nikua ni yavalati o ratou tiko na tukutuku keitou sa mai wasea na yakavi vinaka ni siga nikua. Au via wasea ga e dua na ka mo semata mada yani na veitalanoa vei koya na turaga koya sa qai qiri ga mai na, sa bera na cegu. me baleta na, me baleta na susu ni ika, e? Ena cakacaka qarava tiko qo na tabana ni qoliqoli, vata tale ga kina na matasoqosoqo ni Sea Change kei na Fiji Locally Managed Marine Areas. Na vakasama ni maroroi ni yaubula e keitou saga tiko me rawa ni na gauna qo me ra maroroi tiko na gauna qo na noda sasalu kei na veimataqali ka bula i waitui. Vaka me kena qai lai susu, vaka me otioti sara ni vakasama se otioti sara ni tuvatuva, me qai biu yani vei na veikorokoro. Ena gauna qo, sa qai tiko me rawa ni veisau na noda rai, veisau na noda vakasama ena kena dau qolivi vawasoma, kena qolivi vasivia na noda veiqoliqoli, e. E sa qai tiko qo me rawa ni da dau raica vakayalomatua na kena maroroi na qoliqoli, ena dela ga ni vakasama ni maroroi ni yaubula i wai, vata tale ga kina i vanua. Vaka me ulutaga ni susu ika, e ulutaga ko me qai me curu mai kina ke sa sega sara ga ni qai dua tale na ka e da na rawa ni qai qarava. E, au nanuma au via wasea toka ga vakalailai vei na vakasama gole tiko mai vei na otioti ni qiri koya gole mai ya. Vinaka, via vakuria ga. Na itavi na tabacakacaka ni qoliqoli, sai koya na kena, na maroroi sara ga na noda iyaubula ko e tu e loma ni wai. Ia keitou tiko tale ga na tabana ko e qarava na susu ni ika, ko tu mai ya na malea kei na ura. Io, o keitou, neitou tabana o keitou, na ka sa, me da maroroya sara ga na ka sa tu. E soli mai vei keda na Kalou me da mai vakayagataka, me da vakayagataka na kena vakayagataki dodonu, me rauti keda ga vakai keda, e. Kevaka sa lai susu na, e rawa ni susu na ika qo, e. Au kila veiyasai vuravura, i China beka, mata levu na ilavo, koya ko ra sa susu mai, io kedatou i Viti. E, kedatou vakayagataka ga na ka sa tu ena noda loma ni wasawasa. Kevaka o vakatautauvatataka na veika e susu kei na veika e tu ena noda loma ni wasawasa, e sau levu taudua ko na ka e tiko loma ni wasawasa, ko na wild stock. Baleta o koya, o koya e kania na ka e bulabula. Sega ni ka eda bulia na tamata. Ko e kana sara ga mai o koya, ko na food chain ga, ko e solia na Kalou me kana mai kina. Ia, me da vakatautauvatataka mada na kedrau duidui o rua qo, ko e susu kei koya e bula ga ena loma ni noda wasawasa. Kena ibalebale o keda na itavi sara ga na gauna qo, me da se maroroya rawa na ka se tu vei keda na gauna qo. E? Baleta o kila ni na tsinabeki mai qo, na ka qo sa na, ira na tu mai na vanua lelevu qori sa na gold mine sa tu vei keda qo, e? Na tini kei na 20 na yabaki mai qo, na ka qo sa na sau levu. Baleta lako tiko na yabaki, na lako tiko na iwiliwili ni tamata. Sa na lailai mai na resource, e? Sa na ko na ika, vakabibi na ika, baleta e vakarautaka tiko vei keda na kakana, food security beka, e? Kena ibalebale sa toso tiko na yabaki, na ka qo sa na sau levu mai. Ni sa sau levu mai, ia sa na toso tale ga na kena isau, e? Kena ibalebale o keda na noda gauna qo na kai iTaukei me se maroroi rawa. Maroroi rawa na ka sa tu vei keda na gauna qo. Kila kena levu ga. Vinaka, kila ni na ika tale ga au via vakamacala tale mada na ika e rua qo, na kawakawa vata kei na donu, e. Kila ni na so na vanua i Viti, na ika qo e ika vakaturaga vei ira. Kila e dau biu vakatikitiki na ika qo me kedra na turaga. Io, na raica na 4FJ movement qo, na kena vanatewa e tukuni vaqo, a movement to protect our way of life. Kena ibalebale kevaka sa na sega na ika qo, sa na sega na veivakaturagataki, kila na kena maroroi na ika qo me kedra na noda turaga. Me vaka ni sa, me vaka tale ga dua na taro e lako mai ya, kila, e dau lako tale ga mai vei keitou na gauna keitou dau caka pledge drive kina. Na Kalou e soli tu mai vei keda na ka, a cava, ena sega ni dua na ka e lailai. E? Ia kevaka da qai raica Na keda wiliwili na kena sa toso tu ga me vaka e tukuna o Nani, kei na kena karua, na cava e sau levu kina na ika. E? Na cava sa sau levu mai kina na ika oqo? Kena ibalebale ni sa sau levu ga e dua na ika, kena ibalebale ni sa lailai. Vei ira na dau volivolitaki, kevaka ena lailai e dua na mataqali ika, au na raica kena isau ni na toso cake. Kila, e tale ga kevaka da na vakasamataka na vu ni kena sa sau levu tu na ika e rua oqo. Kena ibalebale ni sa lutu sobu tu na kedra wiliwili. Kevaka me a levu tu ke dua na mataqali ika e levu, ena sau vinaka. Ia ni da na raica kevaka e sau levu, kena ibalebale e lailai. Koya, e dina ni tu tale tu eso na mataqali ika, kena karua tale ga, baleta ni na ika oqo, na kena vavalagi e tukuni vaka ga, they are vulnerable. Kena ibalebale na gauna era vakaluveni kina ya, e, kila, e dodonu me ra maroroi. Baleta na gauna ya era gadreva sara tu ga kina na noda veimaroroi o keda. Baleta na ika oqo o keda ga ena keda tiko. E sega tale ni dua ena mai kania. Kevaka eda na maroroya, o ira tale ga ena maroroi keda. Kena ibalebale ena tiko ga na keda na veisiga ni mataka. Kevaka eda na vakasamusamu oqo, kena ibalebale na veisiga ni mataka, e? Sa na vakacava tu? Na vinaka Watisoni. Kila ni se bera ga ni cava na neitou veitalanoa na yakavi vinaka ni siga nikua, au via vakabibitaka ga na tikina keitou sa mai veitalanoataka na yakavi vinaka ni siga nikua. Ena ke vakabibi vei ira na dauqoli, na kena taqomaki tiko na rau na ika oqo, na kawakawa kei na donu, na vanua ra dau kumukumuni kina na ika. Kerea tiko ga na loma ni vula o June kei na vula o Sepiteba, ke rawa ni qai taqomaki rau na ika oqo, vakabibi rau na tinatina. Me vaka ga na noda dau mareqeti ira na noda tina, na gauna bibi nodra dau tiko bibi, me vaka tale ga kina na noda, na itovo tale ga ya me da dau rokova tale ga vei rau na mataqali ika oqo. Me vaka sa vakaraitaka oti o Meci, na Kalou e solia kece tu mai na iyaubula oqo me da mai qarava. We are stewards of our resources. Kena ibalebale na kena mareqeti, kena maroroi e toka sara tu ga ena ligadatou. Na sega ni rawa ni tou na kerea vei ira na matanitu tani se vei ira na noda vasu me ra na mai maroroya na ka baleti keda. Keda sara ga sa toka sara tu ga e ligadatou oqo na kaukauwa me da vakatulewa kina ena vakatulewa matau. Vinaka. Mai na itukutuku tale ga oya sa na mai cava toka kina na noda veitalanoa ena bogi edaidai na Domo ni Vanua.